Asa, wach fɔ mi, wach fɔ mi, Asa. Wɛl, di pipul dɛn, dis na ɛgzaktli wetin de apin Mile 38. We wach di soja dɛn ɛn di polis dɛn, dɛn dɔn blɔk Dr. Samura Kamara in motoka. Dɛn se i nɔ fɔ go no say. Bɔt we di pawa pan misdirectioned, dɛn de waka, dɛn de fri. Dɛn se Dr. Samura Kamara nɔ fɔ go no say. Dis yu dɔn pas mak. Ɛn if una de si Dr. Samura Kamara, in na strenja. In nɔ sabi am. Ɛn dɛn di pawa pan misdirection, dɛn de tɔk to dɛn fambul dɛn. Dɛn pawa pan soja dɛn. Dɛn pawa pan OSD dɛn. Fɔ lɛ dɛn misbiev. Fɔ lɛ dɛn kɔntinyu fɔ de kil pipul dɛn na dis kɔntri. Dɛn se order from above. Na dat dɛn de du ɛgzaktli na ya. Ɛn if una si usay wi kɔntri de go. Yɛs, sa. Yu stil de go. Yu dɔn kam krɔs dis we. Yɛ, yɛ. Na di Minister of Defense na in pas. Di Minister of Defense. Na di defense. Dr. Samura Kamara de ya. De layv. Security, ɔlman de ya. dɛn, mi fambul dɛn, una gud aftanun. Of April 2023. As una kin si wetin de apin Mile 38 checkpoint, yu go biliv se di soja ɛn di polis dɛn dɔn blɔk di ɛntaya, dɛn kɔt ɔf di ɛntaya Mile 38. Dɛn se bikɔs Dr. Samura Kamara nɔ fɔ pas ya fɔ go insay tɔŋ. Lɛ dɛn tɛl wi naw, if Dr. Samura Kamara nɔto sitizin fɔ dis kɔntri, ɛn Dr. Samura Kamara de riprizɛnt di bigɛst ɔpozishɔn pati, we na di APC pati, ɛn na di prɛzidɛnshal kandidet fɔ di APC ɛn di lida ɔf di APC pati. We una si di pawa wan jip, dɛn se dɛn gɛt am frɔm abɔv. Wɛl, naw dɛn nɔ ivin blɔk wan say. Di sem polis ɛn soja go Makeni ɔ Masheka, di sem polis nɔ de go, motoka nɔ de kam. Polis, na di Salon soja, dɛn dɔn Mile 38, motoka nɔ de go, motoka nɔ de kam. Bɔt wi jɔs biliv se Dr. Samura vɛri pisful sitizin. I no ɛgzaktli wetin de du na Salon. I no di lɔ. I ɔndastand di lɔ ɛn i sabi am. Ɛn i nɔto Fɔm 5 studɛnt. Wɛn yu gɛt a Fɔm 5 studɛnt rulin a neshɔn, na prɔblɛm. Kɔnstityushɔn, i nɔ sabi di lɔ dɛn ɔf dis kɔntri. Na yu de tɔk. Baka man, yu nɔ nid fɔ ol da tin de. Baka man nɔ nid fɔ ol da tin de. Wɛl klos. Baka man de go. As a luk frɔm mi, ɛvritin oke. Hello, sir. No worry. Ɔlrayt, dis na Wi Yad rayt on YouTube ɛn on Facebook. Wi actually, yu de wach layv coverage. Wi bin actually de ɔbzav wetin de apin, bɔt presently wi disayd fɔ kam layv ɛn lɛ yu si wetin de apin. If yu de si rayt naw, dis na convoy of Samura Kamara we de kɔmɔt frɔm Lungi fɔ kam insay Freetown. Ɛn if yu si usay wan SLP motoka tinap, dɛn slipas dɛn, dɛn opin, dɛn pikɔp trɔk dɛn. Yu go si, lɛk, i krɔs midul di strit ɛn blɔk di motoka dɛn. Ɛn dɛn yu gɛt ɔda eskɔt motoka we tinap na di ɔda pat as di polis dɛn blɔk di convoy, se dɛn nɔ fɔ ɛnta wit da kayn nɔmba ɔf pipul dɛn de na tɔŋ. Wɛl, dis na di fɔs tɛm wi de si dɛn tin dɛn de de apin, we dɛn de kam ɛn stɔp sɔmbɔdi se i nɔ fɔ ɛnta insay Freetown, we nɔto taks dɛn de aks fɔ ɔ ɔda tin dɛn. Wi si di polis wit orders from above, as dɛn allege, se dɛn fɔ stɔp da convoy de, nɔ fɔ ɛnta insay Freetown. Dɛn fɔ kɔt dɔŋ di nɔmba ɔf vehicles dɛn we de ɛnta insay Freetown. So rayt naw, dɛn dɔn stɔp dɛn na Masheka, na di 38 checkpoint, da eria de, 38 checkpoint. Usay dɛn actually dɔn stɔp, yu no, di Samura Kamara in convoy, as you can see right now. But notwithstanding, wi jɔs de ɔbzav fɔs wetin de apin, whilst wi de si wetin go bi di nɛks stɛp, wɛda dɛn go alaw dɛn fɔ go insay ɔ dɛn go insist on di nɔmba ɔf vehicles dɛn we fɔ ɛnta insay Freetown. Wɛl, except otherwise, if wi de into a crisis, if wi de na a kɔntri usay wi de ɔnda state of emergency, yɛs, dɛn tin ya kin apin. Bɔt in di kɔntri usay wi nɔ gɛt state of emergency, wi nɔ gɛt ɛni crisis, I'm not sure why dis patikyula tin fɔ apin. A nɔ rili shɔ ɔf way i fɔ apin, we dɛn fɔ stɔp a political leader fɔ ɛnta insay Freetown fɔ di fɔs tɛm insay di istri ɔf Salone. Bɔt stil, stil, wi de wet fɔ si wetin ɛn wetin de apin. Lɛ wi kɔntinyu de wach. Dis na layv coverage we yu de wach frɔm Samura Kamara Online TV. Ɛn wi de gɛt a feed frɔm Samura Online TV, ɛn dis na Wi Yad on YouTube and on Facebook. Whereas wi de wach wetin de apin rayt naw na Mile 38, usay di Sierra Leone Police dɔn stɔp di convoy of Samura Kamara ɛn se di nɔmba ɔf pipul dɛn we actually de na di convoy, dɛn fɔ ridyus da nɔmba de ɛn kɔt am to wan kayn nɔmba we wi nɔ tu ɔndastand way. Bikɔs, yu no, dɛn want fɔ privɛnt wetin bin apin frɔm di tɛm we Samura Kamara bin kɔmɔt na Makeni we i ɛnta insay Freetown wit da huge nɔmba ɔf pipul. Bikɔs as wi de tɔk so, a lot of pipul dɛn dɔn bigin kɔmɔt difrɛn say dɛn fɔ kam tinap fɔ wɛlkɔm Samura Kamara we i jɔs kɔmɔt na di United States of America. Wɛl, di polis ɛn di ɔda pipul dɛn dɔn stɔp di vehicle. Bɔt wi si dɛn de tray fɔ put things in place. Lɛ wi jɔs tray fɔ no wɛda dɛn dɔn sɛtul am fɔ lɛ dɛn rilis di convoy ɔ nɔt. Lɛ wi kɔntinyu fɔ wach. A tink dɛn dɔn rilis dɛn rayt naw. Lɛ wi de wach as di convoy de go. Wi de wit una naw ɛn wi nɔ go stɔp naw. Frɔm wetin mi de si in mi yon analysis into dis ilɛkshɔn, it's like Political Party Registration or Regulatory Commission, PPRC, di gɔvmɛnt ɛn ECSL de afta sɔmtin. Lɛk dɛn de ɔn fɔ tray fɔ put sɔmtin de in ples we go de, a nɔ no if i go favour ɔ i go de agens di kɔntri, bɔt di kayn tin we dɛn de tray fɔ du, di kayn we aw dɛn de biev agens di opposition, i jɔs uncalled for. I nɔ jɔs nɛsisari at ɔl, at ɔl, i nɔ nɛsisari. Bikɔs wi nɔ ɛva si usay Maada Bio, Fatima ɔ ɛni wan ɔf dɛn de go ɔplayn fɔ go du dɛn tour, as dɛn kin kɔl am, dɛn polis stɔp dɛn. I nɔ mata wetin apin. Dɛn, in fact, fɔ lɛ yu no se dis tin i de in ples, Samura Kamara, frɔm we i kɔmɔt Lungi, we i de kam insay Fritɔŋ, yu gɛt escort, yu gɛt polis motoka we de wit dɛn, we de escort dɛn fɔ kam insay Fritɔŋ. So why on earth dɛn fɔ stɔp dɛn at this particular point in time, se di nɔmba ɔf vehicles dɛn we de kam insay, we dɛn dɔn bigin regulate vehicle fɔ kam insay Fritɔŋ? A nɔ shɔ se dɛn dɔn ɛva du am. Ɛn a nɔ shɔ se di kɔntri de ɔnda ɛni security threat we fɔ mek dɛn stɔp vehicle dɛn nɔ fɔ kam. Di tɛm we wi bin de insay di Ebola crisis, we wi de insay di corona, of course, wi si se dɛn bin gɛt sɔm tin dɛn we de go ɔn, tin dɛn we de apin. So naw dis na aw dis tin dɔn tan lɛk. Di tɛm we Mamadi Doumbouya frɔm Guinea, we i kam insay wi kɔntri, i kam wit massive number of motoka, ɔl kayn gɔn i kam wit am. Dɛn nɔ stɔp dɛn. In fact, dɛn hail dɛn, dɛn celebrate dɛn, dɛn jubilate, dɛn waka wit dɛn frɔm Freetown te dɛn go lɛf dɛn. Ɛn di kayn we aw da Mamadi Doumbouya kam insay Sierra Leone, na an abuse. I violate wi yon rayt as, yu no, independent state. Bɔt we wi yon sitizin dɛn de kam insay, dis gɔvmɛnt gɛt ɛvri ways and means aw dɛn de du fɔ mek shɔ se dɛn violate the right of the citizen. Bikɔs a nɔ si ɛni rizin. Nɔbɔdi nɔ de na dis grup we ol ston. Bikɔs lɛ wi go bak to di August 10. Dis na aw di August 10, pipul dɛn bin de awtsay peacefully, de tɔk bɔt tin dɛn we de apin insay dɛn kɔntri. Bikɔs dɛn nɔ lɛk dat, dɛn sɛn polisman ɛn sojaman dɛn pan dɛn. And then we see the outcome of the August 10. Naw, dis man de kɔmɔt frɔm Lungi fɔ kam insay Freetown. I nɔ gɛt ston, i nɔ gɛt gɔn, jɔs naw dɛn go kam pul pikchɔ se dɛn bin gɛt gɔn dɛn. In fact, dɛn fɔ bi very careful at this point sɛf. Lɛ dɛn nɔ go put polisman dɛn ip gɔn insay wan ɔf dɛn motoka dɛn ɛn se dɛn de sach, dɛn gɛt gɔn. Bikɔs di we aw tin dɔn de go so rayt naw, a nɔ shɔ if na di rayt we dis we i sɔpoz fɔ go. A nɔ shɔ at ɔl se na di rayt we dis i sɔpoz fɔ go. Mamadi Doumbouya kam insay. I kam insay lɛk fɔ se i kam fɔ kam tek pawa frɔm Maada Bio. Dɛn nɔ kɔf. Natin dɛn nɔ du. We Mamadi de go na Mali, na tri pipul dɛn go wit. Nɔbɔdi nɔ ol gɔn de go ɛn waka wit am. Bɔt bikɔs Salon nɔ gɛt rayt fɔ di sitizin, bɔt ɛni ɔda pɔsin, fɔrina kin kam, i gɛt rayt at every point in time. Wi si aw dɛn misuse wi na da kɔntri de, aw dɛn embarrass wi wit gɔn dɛn we wi nɔ wan de pul. Way i fɔ tan so naw na di kɔntri? Yu yon kɔntri, yu yon sitizin, nɔto jɔs sitizin, senior statesman, senior citizen, a political party leader de kam insay, i nɔ kam fɔ fɛt, i nɔ kɔl nɔbɔdi fɔ kam. Jɔs in pati mɛmba dɛn we go wɛlkɔm am, de in convoy de kam insay. A no se na di krawd una de fia, bikɔs di nɛks de una go tray bak fɔ tek wi gɔvmɛnt mɔni fɔ go se una de go ɔganayz anɔda thank you tour. This is really, really uncalled for. Dɛn kayn akshɔn dɛn ya frɔm di gɔvmɛnt, di state security to pipul dɛn insay di kɔntri, i nɔ nays at ɔl. Why on earth dɛn fɔ stɔp dɛn nɔ fɔ ɛnta? Ɔ fɔ se bikɔs Samura Kamara gɛt kes wit di Chancery Building, so naw dɛn de stɔp am naw, i nɔ fɔ kam insay? Ɔ fɔ se dɛn wan sɛn am naw exile? A nɔ no wetin exactly di gɔvmɛnt, PPRC, ECSL, ɛn di security agencies dɛn de afta. ONS, di rizin way mek wi kam layv on dis patikyula tin, na fɔ lɛ wi gɛt rɛkɔd ɔf ɔl ɔf dɛn tin dɛn ya. Bikɔs na so wi bin gɛt rɛkɔd ɔf di August 10, we wi kip am na ya, we mek wi go ebul fɔ tɛl pipul dɛn se, dis na exactly aw di pipul dɛn bin de, ɛn dis na aw di polis dɛn stat di ol firing. Wɛl, di polis dɛn jɔs gɛt da kayn mirimiri, dɛn jɔs gɛt da kayn bɛtbɛt fɔ trigger. Wi de wach fɔ si wetin go gɛt fɔ apin na ya. Bikɔs wi no wetin i tan lɛk wit di polis. Ɛvri sɛkɔn, wans dɛn gɛt a smɔl opportunity, dɛn nɔ nid fɔ tek kɔmand. Dɛn very much trigger freak. So wi de wach ɛn si wetin de apin. Rayt naw, Samura Kamara ɛn in convoy de na Mile 38, usay di polis, ONS, di gɔvmɛnt, usay dɛn dɔn stɔp dɛn nɔ fɔ kam insay. Mɛmba o, lɛ yu no se dis na deliberate act, deliberate attempt frɔm di gɔvmɛnt. Wi si usay PPRC kam ɛn se unanimously, political parties dɛn ɔl dɔn gri fɔ lɛ dɛn nɔ du rali. APC se nɔ, wi nɔ gri to da wan de. Dɛn se no rali nɔ go go ɔn, no street rally. Wɛl, wi dɔn si naw se dis man de kam naw, ɛn dɛn nɔ, interestingly, wi intavyu dɛn yɛstade ɔ so, ɛn dɛn se dɛn nɔ gɛt ɛni plan bikɔs dɛn nɔ gɛt program fɔ dis. Dɛn jɔs de kam insay Fritɔŋ. Dɛn wi si naw dɛn dɔn go blɔk dɛn. A bin de ɛkspɛkt sɔntin lɛk dis fɔ apin, bɔt a bin de wɔnda aw i go apin. We ɛn dat a nɔ bin no. Bɔt lɛ wi si wetin de apin. Wi stil de wach as, yu no, di pipul dɛn stil tinap. Lɛ yusɛf de si wetin de apin. A go de kam in bitwin fɔ de analayz di tin dɛn. So wetin wi bin ɔndastand, wi ɔndastand se dɛn bin ivin faya wan ɔf di motoka dɛn taya. A nɔ no aw tru dat de bi, bikɔs a jɔs de si egen dɛn de muv wit taya, lɛk fɔ go chenj wan ɔf di motoka dɛn taya egen. A nɔ no wetin na di sityueshɔn, bɔt lɛ wi wet ɛn si wetin de apin. Ɔrayt, yu stil de wach layv kɔvrej frɔm Mile 38, usay di sikyɔriti ejɛnsi dɛn, di sikyɔriti fɔs dɛn gɛt ishu wit Samura Kamara in kɔnvɔy. As wan man, wan ɔf di polis ɔfisa dɛn, we a nɔ no aw dɛn kɔl dis rank akchuali, wan ɔf di polis ɔfisa dɛn ɛnd ɔp fɔ faya wan ɔf Samura Kamara in sikyɔriti dɛn motoka. I faya di taya, i bɔs dɛn. So lɛk a tɛl yu jisnɔ, dis na di man dis we dɛn kɔl Samai. Na in akchuali ɛnd ɔp fɔ faya. Imajin o, a de tɛl yu bɔt triga friki pipul dɛn. Samai ɛnd ɔp fɔ faya di tu taya dɛn we mek, yu no, a nɔ ivin ɔndastand. We a nɔ no wetin na di kɔz fɔ dat. Yu se pipul dɛn nɔ fɔ kam insay. Way? Dɛn i ɛnd ɔp fɔ kwik tɛm rilis tu bulɛt na di taya dɛn ɛn bɔs dɛn. Dis na di taya dɛn we i bɔs dɛn instant, i diflet dɛn. Dis na di taya dɛn. So a jɔs de gɛt yu an ɔpdet fɔ lɛ yu si. Dis na di taya dɛn we i bɔs di wan bifo, dɛn i bɔs di wan biɛn. Ɔl tu, di sem pozishɔn we i tinap, na de i faya di wan bifo, i faya di ɔda wan biɛn. So if yu as polis ɔfisa, if yu gɛt rɛspɛkt fɔ di lɔ ɛn fɔ yu yunifɔm, yu fɔ no se di pɔsin we de kam tɔŋ na pɔlitikal lida. If at ɔl ɛnitin de we dɛn instrɔkt yu fɔ du, yu gɛt fɔ du am profɛshɔnali. Bɔt bifo dɛn de se dɛn nɔ fɔ pas, yu dɔn gi di fɔs taya, pum, yu gi di ɔda wan bak, pum. Dis na ɛgzaktli wetin wi de si rayt naw na Mile 38. Wi de sho yu ɔl ɔf dɛn tin dɛn ya fɔ lɛ yu si wetin na di sityueshɔn rayt naw we de apin. Dis na di sityueshɔn rayt naw we de apin as dis Samai gay, we na OSD ɔfisa, a nɔ no wetin na in pozishɔn, a nɔ no uskayn pozishɔn dis we na di krawn ɛn di bɔtin. A nɔ no if na inspɛktɔ ɔ na, a nɔ no. A rili nɔ no dɛn pozishɔn dɛn ya. Bɔt dis na di man we akchuali yuz in gɔn fɔ faya di tu taya dɛn ɔf di sikyɔriti dɛn fɔ Samura Kamara. Yɛ, dis na di ɔfisa dis we faya di tu taya dɛn. Ɛn na di taya dɛn dis we a de sho yu so. Dis na di bak taya, as yu si, i de dɔŋ. We dɛn kin se di ka knelt, i de dɔŋ, i dɔn bɔs am, i diflet am, dɛn i du di sem tin to di frɔnt ɛn di bak taya. Ɛn dis na di pɔsin we wi de tɔk abawt so rayt naw, we akchuali dɔn bɔs di taya ɔf Samura Kamara, as di polis ɔfisa dɛn se Samura Kamara in kɔnvɔy nɔ fɔ ɛnta insay Fritɔŋ, nɔ fɔ kam insay Fritɔŋ di we aw dɛn de kam so. Wɛl, wetin na di rizin fɔ dis, wi nɔ stil no. Lɛ wi wach, wi go kɔntinyu fɔ de wach wetin besikali de apin rayt naw, as wi de si wetin de apin layv frɔm Mile 38. So a no se di nɛks stɛp, bikɔs wi de si ɔl ɔf dɛn fid ya, dɛn nɔ go lɔv dat. A no se dɛn go tray fɔ shɔt dɔŋ di intanɛt, bɔt wi wet fɔ si wetin de apin egen. Bɔt lɛ wi si. Dɛn stil de na Mile 38, oke? Wi de tray fɔ si, lɛ wi gɛt an ɔpdet ɔf wetin ɛn wetin besikali de apin de rayt naw. Ɛn wi de gɛt fid frɔm Samura Kamara in ɔnlayn TV. Ɔrayt, a tink dis na di ɛgzakt tin we a bin de tɛl una bɔt. Di tin ɛgzaktli we wi bin de wet fɔ, na in dɔn bigin so. Di ɛgzakt tin we wi bin de wet fɔ, na in dɔn stat so. As yu de si naw, dɛn dɔn bigin faya tia gas. Dɛn dɔn bigin faya tia gas. Yu de wɔnda naw aw dɛn wantam motoka de fɔ automatically gɛt dissolved. Dis na ɛgzaktli wetin di gɔvmɛnt ɔf Salon de du to in ɔpozishɔn. Ɛgzaktli wetin di gɔvmɛnt ɔf Salon de du to di ɔpozishɔn. Dɛn de kam insay peacefully, within the twinkle of an eye, faya di motoka taya dɛn, ɛn naw dɛn dɔn bigin fɔ faya tia gas. Dis na ɛgzaktli wetin a bin de tɛl yu abawt, se di sikyɔriti ejɛnsi dɛn we wi gɛt, dɛn very much trigger friendly. Dɛn nɔ sabi fɔ manej ɛnitin. A nɔ si usay i dɔn ivin rich fɔ lɛ dɛn bigin faya tia gas. Bɔt dis na wetin wi de si. And interestingly, the leader of the opposition de na dis kɔnvɔy ya. So a wɔnda wetin na dɛn plan. Mɛmba o, Fatima Bio se in man i gɛt PhD in coup. So a nɔ no if ivin dɛn de tray fɔ ovatrow pɔsin we de na ɔpozishɔn. A nɔ ivin no if na dat dɛn de tray fɔ du rayt rayt naw. Whereas yu gɛt ɔl di pawa na di wɔl, bɔt yu nɔ sabi fɔ yuz am atɔl. Nɔto fɔ se tide na ɛksplen wi de ɛksplen. Yu de si we di tin de kam. Ɛn di kanista de kam ɛgzaktli usay di motoka dɛn tinap. Imajin o, usay di motoka dɛn tinap we dɛn nɔ de muv, na de di kanista de kam. So yusɛf de si am. Na ɛgzaktli sɔntin lɛk dis wi si Ɔgɔst 10. Ɛn na a repeated wan de si so naw. Naw yu dɔn bigin si wetin a de tɔk. Frɔm dis tia gas kanista, yu bigin si layv bulɛt de kam jisnɔ bikɔs dɛn gɛt plan. Ɛn di plan na fɔ tek dɛn ɔf totally and completely. Yu de si am naw, wi nɔ nid fɔ bigin go egen. Ɛn interestingly, a tɛl yu se wi kam layv bikɔs wi gɛt fɔ kam mek una si sɔntin we gɛt fɔ apin. Naw, nɔto go kam, nɔto go kam. Yu de si am layv naw. Nɔto go se wi de ɛksplen. Dis nɔto prɔpaganda, dis nɔto ɛnitin. Yu de si am naw. Ɛn di tagɛt na Samura Kamara. Di tagɛt na Samura Kamara. Dat de nɔto sikrit fɔ se di tagɛt na Samura bikɔs na in na di most senior. Yu si am? Ɛn i se na naw ɔnda di motoka dɛn. Tɛl mi wetin de apin de. Yu de layv rayt naw, yu de layv rayt naw, wi de wach. Tɛl mi wetin de apin. Bɔt i nɔ izi o. Rayt naw sɛf na bush so wi ɔl de wit Madam Yvonne Aki-Sawyerr ɛn ɔl, wi ɔl de na bush currently. I nɔ izi o. Yɛs, a de si di ɛkschenj. Yu de nia Aki-Sawyerr? Yu de nia di fɔma meyɔ? Yɛ, yɛ, yɛ. A de nia Madam Aki-Sawyerr. A de nia Madam Aki-Sawyerr. Tɛl am se i de layv ɔn Wi Yad. Lɛ wi yɛri in yon tɛstimɔni. Wetin i gɛt? Oke, oke. Mɔmi. Madam fɔma meyɔ, yu de layv ɔn Wi Yad na YouTube ɛn ɔn Facebook. Ɛn wi de si ɛgzaktli wetin de apin na Mile 38. Tɛl wi wetin de apin de. Wɛl, di sikyuriti sɛktɔ se wi fɔ muv by 10 fɔ go into Freetown. Oke. Which is fine, ɛn di pati wilin fɔ du dat. Bɔt dɛn wan se, dɛn de se Dr. Samura fɔ go fɔs. And as a responsible leader and chairman, leader of the party, i se no. There are hundreds of people behind me and around me. Lɛ dɛn go. If na 10 10 una want, lɛ di 10 10 go. We a si ɔl di pipul dɛn dɔn go, mi go. This unfortunately, that's the reason why. Accessible to the security sector. So dɛn de insist. I don't know if yu stil de ɔn di layn. Yɛs, a de si ɛgzaktli, bɔt di fon, wi nɔ de yɛri yu kliali. Oke, mebi yu kin jɔs... Ɛlo. Yɛs. Ɛlo. Yɛs, yɛs. Yɛ, yɛ. So, yu no, sɔm ɔf di lokal pipul dɛn se, wɛl, if di APC pas, dɛn lɛ nɔbɔdi nɔ pas. Ɔrayt, yu stil de lisin to Wi Yad. As wi de layv, wi de layv naw, wi de wach wetin de apin na 38. Wi de tɔk to di meyɔ, di fɔma meyɔ ɔf Freetown City Council, we de tray fɔ tɛl wi ɛgzaktli wetin na di sityueshɔn. Meyɔ, yu de de? So dɛn se lɛ di viyikul dɔn go ɔn di ɔda say. A nɔ no wetin apin, bɔt a si sɔmbɔdi tray fɔ bigin fɔ rimuv da bariked ɔn di ɔda say. Naw wi jɔs yɛri gɔnshɔt. Mi yon ka bin de fa, so a nɔ bin ebul go bak to mi ka. I nɔ bin de within a quick distance of usay a bin de. So a gɛt kɔz fɔ muv bikɔs tia gas kam mit wi ɔl. A gɛt kɔz fɔ muv, and may I just say again, I am a law-abiding citizen of this country, and I do absolutely nothing wrong. And ɛvribɔdi we de dis kɔnvɔy, nɔbɔdi nɔ brek ɛni lɔ, ɛni rul. Yɛ. So, but because of the tear gas, and shots fired, a bin gɛt fɔ rɔn into some, you know, area, some bush area, ɛn naw a de tray fɔ mek mi we bak to di viyikul. So it's unfortunate bikɔs i luk lɛk se wi de gɛt an escalation of tension. Yɛs, a de si am. Totally unnecessary. Totally unnecessary. Yu no, dɔn kɔmɔt, wi flag bearer, Dr. Samura Kamara, kɔmɔt Lungi. As you'd expect, pipul dɛn kam fɔ wɛlkɔm am. Yɛs. Yu no, wisɛf bin de Lungi. So if yu se pipul dɛn gɛt fɔ kɛri di shɔt, gɔnshɔt. If dɛn se, si, as pipul dɛn kam in, muv in 10, fayn, muv in 10. Bɔt yu nɔ go tɛl Dr. Samura se, you know, he must be in the first of the 10. Because what will happen to everybody else? So this is that is what happened. I'm now some distance from the road. A de yɛri di shɔt, bɔt So, frɔm wetin wi de si naw, wi actually de si, lɛk, di polis dɛn de faya directly to di convoy dɛn, di motoka dɛn wit di canister. Bikɔs, lɛk, most ɔf di motoka dɛn, di canister, di tear gas de pɔmp smok. Ɛn pipul dɛn de rɔn rɔn frɔm di motoka dɛn. Dat na exactly wetin wi de si. So a go advays yu frɔm wetin a de si, lɛ yu nɔ go na di scene de, lɛ yu jɔs ste usay yu de so fɔ naw. Yɛs, yɛs. A tink se na dat a de du. A tink se na dat a de du. So, una de gɛt bɛtɛ view dan mi. Yɛs. Bikɔs usay a de so naw, a jɔs de yɛri di shɔt. Yɛs. A nɔ ebul si. But I pray that all of this subsides. I want to appeal again to the government and the security sector to know say we are all Sierra Leoneans and that multi-party democracy means say yu sɔpoz fɔ ebul gɛt spes fɔ execute yu democratic right. Yu spes fɔ ebul fɔ mit ɛn grit. Ɔrayt, yu stil de wok. Yɛ. Wrong in doing. Oke. I beg your pardon, sir? Nɔ, nɔ, di layn bin de rikɔnɛkt. Go ahead, i bin de rikɔnɛkt jɔs naw, bɔt i de oke naw. A nɔ gɛt yu. Nɔ, di layn bin de rikɔnɛkt. Oke, oke, oke. Oke, oke. Oke. Yɛs, as a se, multi-party democracy, wi nɔ ɛkspɛkt it fɔ apin. Wi nɔ ɛkspɛkt dɛr fɔ bi dis kayn restriction of expression of assembly. Freedom of expression, yeah, freedom to belong. You know, freedom of association. That's the word I was looking for. So we really hope say it's 82 days to the election. We really hope say tensions will de-escalate and the ruling government go play a big role in that. This was a very simple thing. If una se lɛ kas go 10-10, dɛn fayn. Lɛ dɛn go 10-10. But block the road and say, "Dr. Samura Ahmed, we left all the supporters behind." You know, I mean, I think say that's not necessarily seen as a reasonable action. And his response has simply been, "A nɔ go lɛf dɛn pipul ya bikɔs a nɔ no wetin go apin to dɛm. Oke. And I feel a sense of responsibility." So please, if you just want pipul fɔ go in 10, lɛ dɛn bigin go. And we've been here for well over an hour and a half, maybe 2 hours now, at a stalemate. And not really a stalemate, because the fire, tear gas, and bullets, very disconcerting, very worrying. Thank you, Madam Mayor. Wi go de revert to una when necessary, but please, una stay safe and mek shɔ se una bi vigilant. Thank you. Oke. Yeah, okay. Thank you, manager. Yɛs, ɛnitin, mek una no, ya. Oke, oke, oke. Nɔ bad, sa. Ɔrayt, so yu bin jɔs lisin to di fɔma mayor of the Freetown City Council, we na Yvonne Aki-Sawyerr, as insɛf dɔn tek ova, wɛl, i dɔn fɛn say fɔ tek kɔva as di polis, frɔm wetin yu de si, de go constantly, de gɛt tear gas to pipul dɛn, de faya, yu no, di motoka dɛn usay dɛn tinap. Ɛn frɔm wetin a bin dɔn sho yu jɔs naw, yu gɛt Samai, we na dis OSD gay, we na in stat di ol tɛnshɔn wit tu bulɛt na di sikyɔriti motoka ɔf Samura Kamara, bɔs di frɔnt taya, bɔs di bak taya. Ɛn rayt naw, di motoka dɛn stil stɔk, dɛn tinap na Mile 38. As yu yɛri frɔm Yvonne Aki-Sawyerr, i se dɛn de tray fɔ se tri, yu no, 10-10 motoka na dɛn fɔ go. How on earth? Wi de into a state of emergency? Di ansa na no. Wi gɛt ɛni crisis? Di ansa na no. So why on earth di gɔvmɛnt ɔ di security agencies dɛn fɔ du dis? Fɔ se na krawd dɛn nɔ want fɔ si, dɛn allergic to krawd. Whenever dɛn si krawd, dɛn de bikɔm torment, confused, mix up, ɔ dɛn de du tin dɛn we krezi. Dis na wetin wi si de apin, bikɔs wi si se frɔm di tɛm we yu si aw Samura Kamara bin kɔmɔt Makeni ɛn kam insay Freetown, di SLPP government of Sierra Leone dɔn gɛt confused. Naw yu si, Maada Bio de ɛvriwia na di kɔntri, de go ɛn du in tour, which of course wi no se na kampen, bɔt yɛs, i gɛt rayt fɔ du official tour because that is what they call suit of office. Bɔt wetin rili de apin naw, na in wi nɔ sim fɔ de ɔndastand, wi nɔ sim fɔ no exactly wetin de go ɔn. Bɔt plis kɔntinyu fɔ de wach. Dis na di program, Wi Yard on YouTube and on Facebook. If wi accidentally ɛnd dis, plis nɔ go ɛniwia. Yɛ, wi de kam bak in the next seconds. Yɛ, because of one or two other reasons. Bɔt lɛ wi kɔntinyu fɔ de wach wetin de apin. Wi de layv. Dɛn stil de kɔntinyu, dɛn stil de kɔntinyu fɔ faya dayrɛktli pan di motoka dɛn. Dayrɛktli dɛn de faya pan di motoka dɛn. And when it comes to a matter of fact, we dɛn gradyuet frɔm dis pɔynt, yu go si dɛn bigin yuz, aw yu kɔl da tin de? Dayrɛkt bulɛt. So dis na ɛgzaktli wetin yu de si layv frɔm Mile 38. Usay yu si ɔl ɔf di motoka dɛn tinap, ɛn yu gɛt, yu no, lɛk di pasɔnɛl dɛn we, yu no, kɔntinyɔsli de yuz tia gas. Dɛn kɔntinyɔsli de yuz tia gas. Kɔntinyɔsli dɛn de yuz tia gas rayt naw frɔm usay yu de si wi rayt naw frɔm. Dis na di program Wi Yard, and on Facebook and on YouTube. Yu we de wach, nɔ fɔgɛt fɔ layk ɛn shia di program bikɔs mɔ pipul nid fɔ akchuali si dis. Wi de gɛt fid layv frɔm Samura Kamara in Facebook pej, we na Samura Kamara Online TV, as yu de si am ɔlrɛdi na wi skrin. Ɛn wi de tray fɔ bring yu layv kɔvrej ɔf wetin ɛn wetin besikli de apin insay, yu no, dis patikyula tɛm we Samura Kamara de tray fɔ kam insay Fritɔŋ rayt naw. We usay i gɛt a lɔt ɔf pipul dɛn we dɔn, aw dɛn kɔl am? A lɔt ɔf pipul dɛn dɔn, yu no, stɔk ɔp na da patikyula pozishɔn de. Yu stil de wach layv kɔvrej frɔm Mile 38. Layv kɔvrej frɔm Mile 38, as yu de si, di polis dɛn kɔntinyɔsli de sɛn kanista, di tia gas, kɔntinyɔsli de sɛn tia gas. As yu de si, kɔntinyɔsli dɛn de sɛn tia gas dayrɛkt pan di pipul ɛn di motoka dɛn. So a de wɔnda naw usay dɛn want sɛn pipul ya fɔ go. Dayrɛktli dɛn de sɛn kanista. Afta we dɛn bin dɔn tek, yu no, tu bulɛt frɔm di motoka we de kɛr di polis ɛn di sikyɔriti. Dis na di pɔsin we stat di ol tin. In nem na Samai, ɛn dis na di fɔs taya, di frɔnt taya ɛn di bak taya ɔf aw dɛn stat fɔ bigin di ol ɔpreshɔn. Faya tu gɔnshɔt pan di taya, wan bifo, wan biɛn, ɛn bɔs dɛn. Ɛn dɛn naw wi si wetin wi de si naw. Wi si usay dɛn de dayrɛktli sɛn tia gas pan di motoka dɛn. As yu de si, di wan dɛn we ivin de de nɔ de mek ɛni ɛfɔt. Dɛn stil tinap de pisfuli, de wach wetin de apin as dɛn de dos dɛn wit lɔt ɔf tia gas. Wɛl, a de wɔnda if dɛn na rɔbɔt naw, bikɔs, lɛk, dɛn nɔ de ivin fil di tia gas. Bɔt frɔm wetin yu de si, di polis dɛn kɔntinyɔsli, as yu si, di ol eria dɔn tɔn ɛn dɔn gɛt smok as di polis dɛn de ɛngej kɔntinyɔsli wit tia gas. A nɔ no usay dɛn want, if dɛn want lɛ dɛn tot di motoka dɛn fɔ pul dɛn de. Bɔt yu de wach layv kɔvrej as wi de gɛt link frɔm Samura Kamara Online TV, usay wi akchuali gɛt, yu no, difrɛn tin dɛn we de apin. As wi gɛt difrɛn tin dɛn we de apin rayt naw, yu de wach layv kɔvrej ɛn yu de wach Wi Yard na YouTube and on Facebook. Wi Yard on YouTube and on Facebook. Di pɔsin we akchuali stat di ol tɛnshɔn, na in nem Samai. In nem Samai OSD ɔfisa, na in fɔs faya di gɔnshɔt pan di taya dɛn, we mek i bɔs di taya, di bak ɛn di frɔnt taya, as yu si am, bɔs di bak ɛn di frɔnt taya. So lɛk wi bin dɔn tɛl una, di fokɔs ɔf dis ɔpreshɔn na Samura Kamara, nɔto ɛnitin. Yu no, dis gɔvmɛnt nɔ want fɔ si ɛnitin we gɛt fɔ du wit, yu no, krawd. Dɛn very much allergic to krawd. So ɛnitɛm we dɛn si krawd, dɛn de bikɔm tɔmɛnt, kɔnfyus. So dɛn ɔlwez de tray fɔ yuz di sikyɔriti fɔs dɛn. Naw yu dɔn si way PPRC kam ɔp ɛn se dɛn de stɔp, yu no, ɔl pɔlitikal pati rali dɛn. Dis na ɛgzaktli wetin wi dɔn de si de apin. Ɛn yu de stil wach di kɔvrej rayt frɔm Mile 38, usay Samura Kamara de kɔmɔt United States of America. I stɔp na Lungi yɛstade, usay i gɛt dina ɛn naw i disayd, bikɔs fɔ avɔyd ɔl ɔf dɛn tin ya, I disayd fɔ avɔyd di nɛt travul yɛstade. Imajin if i bin ɛnd ɔp fɔ travul yɛstade na nɛt, ɛn dɛn pipul dɛn bin kɔmɔt fɔ kam wɛlkɔm am. Wetin ɛgzaktli fɔ bin dɔn apin? Na di kwɛstyɔn dis we wi nɔ fɔ bin ebul fɔ ansa atɔl, atɔl, atɔl. So wi si se i lɛf ɛn disayd fɔ tek ɔp di travul dis mɔnin. Ɛn as i dɔn travul, yu dɔn yɛri frɔm Yvonne Aki-Sawyerr, dɛn stɔp dɛn se dɛn fɔ de go 10-10. Bɔt dɛn se Samura fɔ bi amɔng di fɔs 10 ɔf pipul dɛn we de lɛf. Samura se, "Nɔ, mi na lida, a nɔ nid fɔ lɛf dis patikyula eria. A gɛt pipul dɛn, di pipul dɛn lɛ dɛn go fɔs, mi de wet, bikɔs na dɛn a fɔ protɛkt, nɔto dɛn fɔ protɛkt mi." Dɛn se natin. So naw ɔlman tinap, dɛn bigin fɔ de faya tia gas. As yu de si, yu no, dɛn de faya tia gas wɛn ɛn aw dɛn want fɔ faya am. Wɛn dɛn want fɔ faya am, dɛn faya am. Wɛn dɛn want fɔ stɔp, dɛn stɔp. Ɛnitin we dɛn want fɔ du at dɛn yon pɔynt, na in dɛn de du. So yu de si ɛgzaktli wetin de apin na Mile 38. Wi de tray fɔ gɛt yu sɔm pipul dɛn we wi de go tɔk to kwikli ɛn lisin to wetin ɛgzaktli de apin. Wi de tray fɔ si if wi kin gɛt pipul dɛn we go tɔk to wi kwik kwik wan ɔn di difrɛn tin dɛn. Bɔt lɛ wi de stil wach wetin de apin. Ɔrayt, yu stil de wach layv kɔvrej. Wi de gɛt fid frɔm Samura Kamara Online TV, ɛn yu de wach wi ɔn We Are the News ɔn Facebook ɛn ɔn YouTube. Ɛn usay di trafik stil stɔp ɔp na Mile 38. Usay Samura Kamara bin akchuali tray fɔ mek in we insay Freetown, bɔt dɛn stɔp am se nɔ, dɛn nɔ fɔ ɛnta, ɔl ɔf dɛn currently. Bɔt a nɔ no wɛn dat wan bigin. A de kɔntinyu fɔ tɔk bɔt dis, se wi nɔ gɛt ɛni prɔblɛm na di kɔntri. Wi nɔ de ɔnda ɛni sikyɔriti trɛt. Nɔn ɔf di pipul dɛn we de ɔnda nɔ de wit gɔn. Lɛ wi wit gɔn bifo wi tɔk bɔt ɛnitin lɛk gɔn. Ɛn at di sem tɛm, yu fɛn ɔt se a lɔt ɔf tin dɛn de we fɔ mek wi kɔntinyu fɔ liv frili. Di gɔvmɛnt ɔlwez de tɛl wi se wi de in a sityueshɔn we wi rili, rili oke. So if dat bi di kes, way ɔn at wi gɛt, yu no, prɔblɛm lɛk dis we yu de gɛt rayt naw? Usay yu gɛt ɔpozishɔn lida we akchuali de mek in we insay Freetown frɔm a trip we i kɔmɔt, ɛn dɛn si polis de stɔp am. Yu si, intrɛstinli, yu si aw di polis stɔp dɛn, krɔs di rod dɔŋ na di rod, tɛl dɛn se nɔbɔdi nɔ de pas na dis patikyula ples. I jɔs tu sad. I jɔs tu sad wetin ɛn wetin wi de si rayt naw insay. I jɔs tu sad. Bɔt wi de op ɛn pre dat dis go akchuali, yu no, ɛnd ɔp di we aw i ɛnd ɔp peacefully without any other problem. Bikɔs rili ɛn ɔnɛstli, dis nɔ oke, ɛn a nɔ shɔ se if i kɔntinyu dɛn kayn we de, i go bɔn gud pikin. Yu no, frɔm we i stat, a tɛl yu se sɔntin de abawt fɔ apin. Ɛn na di men rizin dat de we mek wi kam naw ɛn si ɛgzaktli wetin de apin. Naw, ɛgzaktli wetin yu si. Sɔm ɔf una we bin de fala wi Ɔgɔst 10, we di polis dɛn, yu go si pɔsin tinap, ɔ pɔsin de siŋ, ɔ pɔsin de abawt in yon, bikɔs dɛn trigger friendly, ɔ dɛn na trigger freak, yu go si dɛn jɔs jomp ɛn bigin fɔ opin fayarin ɛni kayn we ɛn du wetin dɛn want fɔ du. Bɔt lɛ wi kɔntinyu fɔ de wach. Una go insay, Philip, go insay. Nɔ kɔmɔt, nɔ kɔmɔt. Una lɔk domɔt. Lɔk insay. Put di AC on. Yu no, sɔm tin de we yu want fɔ bay prɔblɛm, i nɔ at fɔ no. We yu de luk fɔ sɔntin, i nɔ at fɔ no. Wi nɔ ɛva si dis apin bifo dis tɛm ɔnda ɛni gɔvmɛnt. Di onli tɛm we wi si sɔntin lɛk dis apin na during, yu no, aw yu kɔl dis gay in tɛm, during Johnny Paul Koroma in tɛm, yu no, whereas dɛn bin totally de ɔnda junta regime. But apart from dat, wi nɔ ɛva si sɔntin lɛk dat de apin. Ɛn naw wi de tɔk bɔt, yu no, a democratically elected government. Wi de ɔnda a democratic state. Wi nɔ ɔnda state of emergency, no natin. Bɔt wi de si ɔl ɔf dɛn kayn tin ya so de apin. Yu no, so, ɛn wan interesting part, yu no, satin tin dɛn de we yu, lɛk wi bin de tɔk am yɛstade, we yu push pus na di wɔl te we i de spring bak na prɔblɛm. If yu wach, Salon pipul dɔn rili de taya ɔf ɛvritin. Salon pipul nɔ de fred gɔn igen. If yu want, yu du ɛnitin to dɛm. If yu want, yu kil dɛm. If yu want wetin, dɛn nɔ de muv. If yu want, yu we kil dɛm, yu kam bak ɛn tek dɛn bɔdi. If Maada Bio ɛn in skwad aks fɔ wetin dɛn nɔ go ebul fɔ andul, i nɔ go rili nays. Ɛn wi de pre dat wi nɔ rich to da pɔynt atɔl. But in a country usay di gɔvmɛnt dɔn tɔn junta, we dɛn se na democratically elected government, dɛn dɔn tɔn junta, dɛn yu gɛt fɔ bi very, very careful. Yu gɛt fɔ scared, yu gɛt fɔ fia, yu gɛt fɔ bi careful ɔf wetin de apin nɛks. Especially at this particular point we wi de go to da pɔynt we wi se na ilɛkshɔn tɛm. But anyway, lɛ wi jɔs de sho yu wetin ɛn wetin stil de apin. Una go insay una motoka. We dey point finger, e dey create issue. Yes. All right, yu stil de wach live coverage frɔm Mile 38, usay di convoy of Samura Kamara dɔn actually stɔk, ɛn dɛn dɔn stɔp dɛn bikɔs dɛn se di nɔmba ɔf vehicle dɛn we kɛri. si mi wɛl? All right, yu stil de wach live coverage frɔm Mile 38, usay di sikyuriti ejɛnsi dɛn dɔn stɔp Samura Kamara in kɔnvɔy nɔ fɔ ɛnta insay Fritɔŋ, ɛn se if dɛn de ɛnta atɔl, dɛn fɔ du am 10-10. Bɔt di nɔmba ɔf vehikul dɛn we akchuali dɔn kam so rayt naw, dɛn nɔ go ebul fɔ mek lɛ dɛn ɛnta insay Fritɔŋ. So as you can see, bikɔs ɔf dat de, wan ɔf di lid OSD ɔfisa dɛn disayd fɔ faya di sikyuriti vehikul ɔf Samura Kamara ɛn bɔs in tu taya dɛn, di wan biɛn ɛn di wan bifo. Ɛn at di sem tɛm, yu no, wi si a lɔt ɔf tear gas kanista we dɛn dɔn de sɛn pan pipul dɛn. So yusɛf dɔn bi eyewitness ɔf da kayn tin de. Na di sem we dis we wi bin gɛt di Ɔgɔst 10, we wi si ɛvritin, how it all started. And just like that, wi si egen aw dis wan tide stat. Yɛ. So at least yusɛf dɔn gɛt pozishɔn tide fɔ no usay ɛn wetin ɛgzaktli de apin. Oke, so wi yuz dis smɔl ɔpɔtyuniti fɔ jɔs sho yu sɔm ɔf di post dɛn we dɛn dɔn du kwik kwik wan on Twitter, YouTube and on Facebook. Ɛn dɛn post dɛn ya kɔmɔt frɔm difrɛn pipul dɛn. Dis wan frɔm K Star, i se, "Police versus Samura Kamara. Tension has escalated. Supporters of Samura Kamara are throwing missiles at the government security forces. This is lawlessness to the highest degree." Of course, yu no usay dis post kɔmɔt, bikɔs yu si se nɔn ɔf di pipul dɛn nɔ gɛt ɛnitin. Di polis dɛn de faya tear gas, ɛn dɛn yu si if dɛn bin de faya, if dɛn bin de sɛn misayl pan di sikyuriti fɔs dɛn, yu no wetin fɔ bin dɔn tan lɛk rayt naw. Bɔt of course, if dɛn sɛn tear gas pan yu, yu gɛt fɔ pul di tear gas nia yusɛf. Yu gɛt fɔ sɛn am bak fɔ lɛ i kɔmɔt nia yu. So na dat ɛgzaktli wi bin de si. Wi si ɔda post egen. Lɛ wi si kwikli. Anɔda post egen frɔm Lansana Dumbuya, di Secretary General. I se the APC Samura Kamara convoy to Freetown has been attacked at Mile 38 by state security guards. State officers named Ibrahim Sama Boyka and others fired live rounds bullets. We are still being held up at the checkpoint. We desist any form of intimidation. Ɛn dɛn wi si Abdul Kargbo, Honourable insɛf kam, i se, our presidential candidate and leader of our party, Dr. Samura Matthew Wesley Kamara, is under attack. Tear gas canister are fired into the vehicle on his way to Freetown from Lungi. The road leading to Freetown has been blocked at Mile 38 and armed personnel have been deployed. So wi si anɔda wan egen we kɔmɔt frɔm APC, se the SLP have been instructed and they have stopped our leader and presidential candidate From driving Mile 38 en route to Freetown. The police must endeavor to be professional and non-partisan. It should be noted that obeying unlawful orders may have consequences. So wi si Samura Kamara insɛf sɛf in post in Twitter, Samura Kamara 23 se, "Government soldiers have just stopped Dr. Samura Kamara at the Mile 38 checkpoint from entering Freetown. In executing orders from above, government officers fired seven live bullets on an unarmed civilian vehicle. As we write, troops of military personnel still in confrontation." So dis na sɔm ɔf di tweet ɛn post dɛn we wi dɔn si so fa, we wi dɔn si kam insay. Lɛ wi kɔntinyu fɔ wach as di tin dɛn stil stɔk ɔp na 38. Yu stil de wach layv kɔvrej frɔm Mile 38, usay Samura Kamara in kɔnvɔy bin de tray fɔ ɛnta insay Fritɔŋ. Ɛn dɛn yu si di sikyɔriti fɔs dɛn stɔp am ɛn se i nɔ akchuali nid fɔ kam insay wit ɔl ɔf di pipul dɛn we i gɛt na in pɔsɛshɔn. Yu no, dɛn se i fɔ kɔt dɔŋ di nɔmba ɔf vehicles dɛn, so i fɔ go 10 10, ɛn dɛn se in fɔs fɔ go wit di fɔs 10. Bɔt i se nɔ, i nɔ go go di fɔs 10. Lɛ in yon pipul dɛn go insay, in go kam leta. Bɔt dɛn se nɔ. So dat na bin di prɔblɛm, usay di ol prɔblɛm bigin. Wi si usay wan ɔf di OSD ɔfisa dɛn we dɛn kɔl Samai akchuali kam ɔp ɛn inishiet wan aydia we na fɔ faya di taya dɛn ɔf di sikyɔriti vehikul ɔf Samura Kamara. Dis na di gay we dɛn kɔl Samai, we akchuali dɛn de kɔl am Boyka. Yɛs, Boyka di man. Dis na, alaw mi sho yu am. Samai Boyka, di man we tɛns pas ɔlman, we fil se i gɛt trɛnk, bɔt i nɔ ebul tro tin sɛf. Na in dis, i se in nem Boyka, na in disayd fɔ faya di motoka dɛn, faya dis frɔnt taya, faya di bak taya. I se in gɛt ɔda fɔ akchuali kɔntrol di krawd we de kam. So na dat ɛgzaktli i de tray fɔ du so rayt rayt naw. Ɛn so as yu de si, yu no, dis na di sityueshɔn rayt naw na 38. Wi bin lisin to di meyɔ ɔf Fritɔŋ, usay i akchuali ɛksplen to wi wetin na di sityueshɔn, aw dɛn manuva, aw dɛn pul awt frɔm di sin, ɛspɛshali in we na uman, ɛn di we yu no se ɛvri pɔynt in tɛm, dis gɔvmɛnt dɔn de gi dɛn bad nem. So, ɔf kɔs, dɛn kin bi tagɛt. In ɛn Samura Kamara ɔlwez dɔn de bi tagɛt, yu no, when it comes to the government. So i akchuali tray fɔ mek shɔ se i kɔmɔt na da sin de fɔ lɛ, yu no, sɔntin ɛls nɔ go apin, bikɔs wi no ɛgzaktli wetin dɛn intɛnd fɔ du. Bɔt a bin de tɛl una se dis, watɛva dɛn gɛt fɔ stat, dɛn nɔ go ebul fɔ andul am. Lɛ i jɔs bi se nɔmɔ aw dɛn put am so rayt naw, dɛn ebul fɔ manej am. Bɔt if nɔt, I'm afraid watɛva dɛn want fɔ aks fɔ. Na dis, yu no, mi fɔma bɔs bin de ɔlwez tɛl mi se, i se, yu no, be careful of what you ask for. Yu rili, rili gɛt fɔ bi vɛri, vɛri mɔch kiaful abawt wetin ɛn wetin yu de aks fɔ. Bikɔs yu nɛva no, ɛ? Yu nɛva no wetin go gɛt fɔ bi di sityueshɔn. Bɔt yu rili gɛt fɔ bi kiaful ɔf wetin yu de aks fɔ. Bikɔs in di kes ɔf usay yu du sɔntin we nɔ kul, at the end of the day, na prɔblɛm. Yu rili gɛt fɔ bi kiaful ɔf wetin yu de aks fɔ. Na dis wi de si so rayt naw, yu no, wit di sityueshɔn ɔf Maada Bio ɛn in tim. Yu no, wi si usay di fɔma IG go na Amɛrika, usay i bin de mek sɔm sayns dɛn. Na ɛgzaktli dɛn want fɔ du so naw, ɛgzaktli dat. Mek sɔm sayns dɛn aw dɛn go du satin tins dɛn to satin pipul dɛn. Bɔt wi de wet fɔ ɛn si wetin de apin frɔm dis patikyula prɔblɛm rayt naw we wi de si so. Wi de wet fɔ si wetin de apin. Wi stil de wach ɛn wi de gɛt feed frɔm Samura Kamara Online TV. As dɛn de rayt naw na di sin, de mek lɛ yu we de usay yu de so rayt naw de si. Wi jɔs de rebroadcast am fɔ lɛ yu si, yu no, lɛ di mɛsej go go. Dɛn se many hands make light work. So the more the merrier. Di mɔ yu gɛt di infɔmeshɔn, di mɔ yu ebul fɔ no ɛgzaktli wetin de apin, yu no. So rayt naw, yu de gɛt layv feed frɔm Samura Kamara Online TV, ɛn yu de gɛt am layv frɔm Mile 38. If wi gɛt fɔ stɔp di brɔdkast ɛnitɛm frɔm naw, wi de kam bak bikɔs wi go gɛt fɔ yɛri wetin yu tink. Wi go stɔp am ɛnitɛm frɔm naw, ɛn dɛn wi de kam bak imidiatli fɔ gɛt frɔm yu wetin yu tink, yu no, abawt dis ol sityueshɔn bay fon kɔl. Fɔ lɛ yu kam ɛn tɛl wi, yu no, tru fon kɔl. Lɛ yu tɛl wi usay yu de kɔl frɔm, aw yu si di ol tin we de go ɔn rayt naw. Yu no, if dis tin na so dɛmokratik neshɔn fɔ de pafɔm ɔ fɔ de biev, dɛmokratik gɔvmɛnt, fɔs dɛn ɔnda di dɛmokratik gɔvmɛnt. Dis na ɛgzaktli wetin wi bin si de apin insay Uganda, usay Museveni de. Ɛn yu no, Museveni na di bɛst frɛn. Na in de koch Maada Bio. So Museveni, di vɛri fɔs pɔsin we Maada Bio visit we i tek pawa na Museveni. Ɛn ɛgzaktli wetin Museveni tɛl am fɔ du, na in i de du. Wi no aw Museveni bin pas wit Bobi Wine, aw i dil wit am. Ɛn risɛntli, wi si se dɛn rilis wan ɔf Bobi Wine in sɔpɔta dɛn we dɛn bin arɛst. Ɛn wi si aw dɛn dil wit am. So na ɛgzaktli wetin Museveni advays, yu no, Maada Bio na in ɛgzaktli de du so fɔ mek shɔ se i put tin dɛn ɔnda kɔntrol. Bɔt wi de wet fɔ si usay dis go ɛnd ɔp fɔ bi. Usay dis go ɛnd ɔp fɔ bi, na wi de wet fɔ si. Ɔrayt, yu stil de wach layv kɔvrej. As yu kin si di trafik rayt naw na Mile 38, di chɛkpɔynt. Dɛn akchwali de kɔna say rayt naw wit ɔl ɔf dɛn motoka dɛn. De wet fɔ si aw bɛst dɛn kin sɛtul dis ol tin. Bɔt yu de wach layv kɔvrej frɔm wi yad na YouTube ɛn ɔn Facebook. If yu de jɔyn mi fɔ di fɔs tɛm, nɔ fɔgɛt fɔ sɔbskrayb to wi chanɛl, pliz. Ɔn YouTube, wi gɛt 69,975, ɛn wi de akchwali rɔn afta 100,000. So please be part of the number. If yu jɔs de jɔyn wi, nɔ fɔgɛt fɔ layk di program ɛn shia am fɔ wi as wɛl. Wi gɛt 1,500 ɛn, lɛ mi jɔs si, 524 we de wach wi ɔn YouTube. Pliz, nɔ fɔgɛt fɔ layk di program. Wi gɛt 409. Ɛn dɛn ɔn Facebook, wi gɛt 658 we de wach wi rayt naw. Ɛn dɛn wi gɛt 374. So pliz, nɔ fɔgɛt fɔ layk ɛn shia di program as wɛl. Ɛn yu we de wach wi na YouTube, pliz nɔ fɔgɛt fɔ sɔbskrayb to wi chanɛl so wi go akchwali rich da nɔmba de. Udat go bi pat ɔf di sɛlibreshɔn fɔ 67,000? Wi de naw 60, sɔri, we a se 67. Fɔ lɛ wi go 70,000, 69,978. So we min se wi nid lɛk 22, 22, fayn. Wi nid naw 21. Lɛ wi go. As yu de wach di layv kɔvrej, wi nid 21 pipul fɔ lɛ wi go to 70. So yu kin bi pat ɔf da nɔmba de fɔ lɛ wi rich 70,000. So lɛ wi go. A no se yu fɔgɛt. In kes yu de wach wi na yu fon, yu de wach wi na yu tɛlivishɔn, nɔ fɔgɛt fɔ sɔbskrayb. Ɛn wi de kam wit wi program ɛvride, ɛvride, Mɔnde to Frayde, 9 a.m. Salon, sɔri, 9 p.m. Salon tɛm. So if yu de ɛni pat na di wɔl, jɔs tray fɔ kalkyulet. 9 p.m. Salon tɛm, ɔmɔs oklɔk? I kin bi na to wi, oke, na da tɛm de. So, yɛs, lɛ wi go. Wi gɛt mɔ, yɛs, vɛri wɛl, 82. Lɛ wi go. Wi gɛt mɔ pipul dɛn. Wi de kam rich 70,000. Ɛn a no se yu go bi pat ɔf da sɛlibreshɔn de. Yɛs, 70, 83. Lɛ wi go. 83. Mɔ pipul dɛn, mɔ pipul dɛn. Jɔs sɔbskrayb ɛn nɔ, pliz, we yu de sɔbskrayb, nɔ fɔgɛt fɔ tɔn ɔn di notifikeshɔn. Bikɔs wi gɛt lɔt ɔf tin dɛn we wi kin briŋ kam to yu ɛvride. 84, 85, a lɔt ɔf tin dɛn we wi de briŋ kam to yu ɛvride. Bikɔs wans dat de apin, 86. Yɛs, let's go, let's go. Wi gɛt 14 mɔ fɔ lɛ wi go 70,000. 14 mɔ. Ɛn as wi de tɔk so, wi gɛt lɛk 700 pipul dɛn we nɔ sɔbskrayb yet to wi chanɛl. 700. So if wi put ɔl da nɔmba de togɛda, plɔs di shia we yu de shia ɛn ɛnkɔrej ɔda pipul fɔ kam in, wi de akchwali ebul fɔ rich to dat pɔynt. Rayt naw, wi gɛt 88. Lɛ wi go. 88, 12 mɔ. 88, 12 mɔ, 12 mɔ, 12 mɔ, 88. Mama. Wɛl, mi fambul dɛn, as wetin una de si na Mile 38, wi stil de de frɔm dis 1 sɔmtin we dɛn stɔp wi ɛn Dr. Samura Kamara ɔp til naw de insay motoka. And now the head of the police dɔn kam, the IG, and also the head of the army, in bak dɔn kam na Mile 38. Dis na live coverage. Ɛn dɛn shut tear gas live. Ɔrayt, wi de tray fɔ si aw bɛst wi kin gɛt pipul dɛn. Wi de tray fɔ kɔnɛkt wit pipul dɛn, bɔt di nɛtwɔk nɔ gi wi chans fɔ lɛ wi du da wan de. Wi want fɔ yɛri frɔm dɛn, di tim we de wit di mayor ɛn ɔda pipul dɛn, bɔt di nɛtwɔk nɔ gi wi chans frɔm di say we dɛn de. Yu no, bɔt sɔmbɔdi jɔs de sɔjɛst sɔntin jɔs naw we very much important fɔ lɛ wi pas. Ɛn yu we gɛt kɔntakt wit Samura Kamara ɛn di tim, una pliz mek lɛ dɛn no dis. One of the strategy we dis pɔsin de tray fɔ tɛl wi se, dɛn pipul ya gɛt plan fɔ dile dɛn. Dɛn gɛt plan fɔ dile dɛn te di ples dak. Ɛn wɛn di ples dak, dɛn rilis dɛn fɔ kam insay. Wans dɛn de kam insay, dɛn atak dɛn egen, ɛn dɛn dɛn du tin dɛn to dɛn we nɔbɔdi nɔ go ebul fɔ avɔyd da patikyula tɔk de. Dis na pɔsin we jɔs tink se dis na di plan of the government and the security agencies dɛn. Dɛn go kip dɛn na 38 te di ples dak, ɛn we di ples dak, dɛn lɛf dɛn, se, "Oke, una go." And then on the way fɔ kam bak, dɛn sɛn dɛn yon pipul dɛn naw fɔ go atak dɛn. Ɛn wɛn dɛn go go atak dɛn, wetin go apin, na in go ledɔm yanda so. So pliz, dis na infɔmeshɔn we wi jɔs gɛt, ɛn pliz, wɛda na infɔmeshɔn ɔ na sɔjɛshɔn, dɛn gɛt fɔ mek shɔ se dɛn du wetin bɛst fɔ lɛ dɛn kɔmɔt na 38. Lɛ dɛn nɔ de de te di ples dak. Bikɔs if di ples dak ɛn dɛn dɛn ɛnd ɔp fɔ rilis dɛn, i go ɛnd ɔp fɔ bi prɔblɛm at the end of the day. Bikɔs dis gɔvmɛnt kin du ɛnitin, ɛnitin, dis gɔvmɛnt kin du ɛnitin. So wi de tray fɔ rich ɔn to dɛn egen, bɔt di nɛtwɔk nɔ pamit wi fɔ du da wan de. Bɔt pliz kɔntinyu fɔ de wit wi. Yu de wach Wi Yard on YouTube and on Facebook. So yu we, lɛ a kɔntinyu fɔ go wit di sɔbskrayba dɛn we wi kin kɔl famili mɛmba. Oke, so naw wi de 70,001. Thank you very much, guys. Wi apreshiet una. Mɛmba o, wans yu dɔn sɔbskrayb, yu nɔto sɔbskrayba. Yu na famili mɛmba. So wi gɛt a lot of tin dɛn we wi kin du, a lot of activities. As wi de tɔk so rayt naw, wi de tray fɔ sev sɔmbɔdi in layf we dɛn jɔs dɔn kɔt in an. Naw in fut dɔn gɛt sɔ. Wi de tray. Yɛstade, jɔs yɛstade nɔmɔ we wi lɔnch di kampen, wi dɔn gɛt $500. Ɛn wi dɔn go gi am dis mɔnin 600,000 fɔ lɛ i bay in penkila dɛn. Ɛn i gɛt fɔ go ɔspitul fɔ go du di nɛsisari tɛst dɛn. So dis na famili mɛmba wi gɛt na ya. Wi nɔ gɛt ɛnitin we wi kɔl sɔbskrayba. Yeah, so please continue fɔ bi part of the show. Lɛ wi go. If yu dɔn jɔyn wi fɔ di fɔs tɛm, pliz nɔ fɔgɛt fɔ sɔbskrayb to wi chanɛl. Sɔm pipul dɛn de bifo, aw dɛn go go? Way i dɔn go, na i dɔn go. Wɛl, na yu go tɔn go mit am go gɛt. So anyway, all I'm saying is that let's keep the peace. Yes, sir. Yeah. Ɛnitin we yu de fɛn in a peaceful way, we yu gɛt am, yu go ɛnjɔy am. Exactly, sir. Good talk, sir. Peace, e count all. Sɔm ɔf una, dɛn nɔ bin bɔn una yet during the 10-year war, nɔto so? Yes, sir. Bɔt we una kam, una mit di ska dɛn. Yes, sir. Yeah, lɛ wi nɔ go bak to di 10 wan. Ɛnibɔdi we wan kɛr wi go de bak, wi nɔ de gri. Yes, sir. Wi nɔ de gri. Wi nɔ de gri, wi nɔ de gri. Wi nɔ de go bak fɔ war. So, a de beg una, a want lɛ ɔlman ste peacefully. Wi de go bay dis nɔmba ɔf vehicle. Una, i se i dɔn gi mi wɔd se, wans lɛ i tɔk to una, i se i dɔn gi mi wɔd wit witnesses dɛn de. A go ol am to da wan de. Ɛn usɛf, wi dɔn kɔntakt una dɛn wi nid fɔ kɔntakt. Dɛnsɛf de wach. Dis wetin apin na tide, i de overseas. I de ɔl ova. I de overseas. So duya, a want fɔ plead wit una. A de plead wit una, lɛ una ɔl ste kwayɛt ɛn peaceful. This is not the end of the world. Yes, sir. This is not the end of Sierra Leone. Yes, sir. Lɛ wi bil a bɛtɛ Sierra Leone. Yeah? Yes, sir. Yes, sir. So within ɔl wetin dɔn apin so, lɛ wi sho se wi na mature pipul dɛn. Yes, sir. Yeah? Wi de sho se wi a mature. Dɛn vehicle dɛn go go, bɔt wi nɔ de fɔ go Freetown. Fɔ mi, misɛf, a fɔ de, lɛ dɛn reverse, lɛ dɛn go. We dɛn reverse, dɛn go, dɛn go pas ɔda say. Yu ɔndastand? Bɔt a no wetin dɛn want. Wi no wetin wi want, nɔto so? Yes, sir. Dɛn no wetin dɛn want. Na failure na in dɛn want. Bɔt dɛn nɔ no se na failure dɛn de wok towards so. Wi no. Wi gɛt di at ɔf di pipul na. Wan de, a nɔ tink se ɔl di gɔvmɛnt ɛn sɔmbɔdi dɔn sɛn tear gas fɔ ɛnibɔdi. Bɔt ɛni polisman, wan de, se i dɔn. Se i dɔn, Nkrumah nɔ du da wan de. If dɛn kam se dɛn du am, lɛ wi nɔ wɔri. Wi de go, wi de go. Na in, so una ste peaceful. Nɔ rɛn na motoka dɛn, wi go insay na motoka dɛn. Ɛnibɔdi want fɔ reverse, i kin reverse ɛn go. We dɔn reverse go, i go. Oke. Wi a beg. Yeah. Lɛ nɔbɔdi nɔ kɔz kɔnfyushɔn. Una yɛri? Lɛk dɛn prayvet motoka so we de pas, una kin jɔyn dɛn, dɛn nɔ sabi una. Una jɔyn dɛn, de biɛn dɛn, una miks midul. Na go una go de gi tɔk, go fɔ dɛn. A want tɛl una tɛnki. So una kin go naw, yeah? May God bless you all. Mak tɛl yu wan tin, na mi vot. Ya nɔ bi media. Na mi vot. Guys, guys, guys. When we congregate so, tear gas. Daddy, Daddy, dɛn se i de fa. No, IG and CDS call them to come. Can they come now or what? CDS, IG, na in call them se, bikɔs i se di fa go. So therefore, any question manage the situation, then we don talk. We get side wey we dey go. Dem no dey able to even fight. Please. Security is Hello, usay yu pak? The one wey dey show, not good there. Wi capture most of dem finish. Na motoka na we dɛn kam faya, faya dat. Na mi vote. Ya, no be media. Na mi vote. Guys. All right, yu stil de wach live coverage frɔm wi yad on YouTube and on Facebook. Ɛn yu de wach di situation we de go on rayt naw na Mile 38, as Samura Kamara jɔs dɔn tɔk to members ɛn supporters dɛn fɔ lɛ dɛn ol di pis ɛn gɛt wan focus. So dɛn de abawt fɔ go naw smɔl smɔl. As yu de si, frɔm wetin yu de si rayt naw, dɛn de abawt fɔ go smɔl smɔl. Yɛ, dis na wetin de apin. Lɛ wi go bak ɛn wach wetin de apin de. Afta, lɛ dɛn put am in. Lɛ dɛn put am in. Wetin nɔ de chaj? Ɔrayt, yu stil de wach layv kɔvrej frɔm Mile 38, layv wan frɔm Mile 38. Mile 38, layv kɔvrej frɔm Mile 38. Ɛn wi de gɛt fid frɔm Samura Kamara Online TV, we na dɛn de akchuali yuz ɛvritin fɔ bring dis infɔmeshɔn to yu. Wi jɔs de ribrɔdkast ɛn mek shɔ se wi analayz tin dɛn we de apin. Ɛn yu stil de gɛt layv kɔvrej frɔm Samura Kamara Online TV. Yɛ, na YouTube ɛn ɔn Facebook. So yu kin fala dɛn ɛn mek shɔ se yu gɛt di bɛst awt ɔf dɛn. Wi stil de ɛn de wet fɔ gɛt, yu no, fid frɔm dɛn. Nɔ go no say. Wi nid fɔ si wetin de apin as dɛn dɔn disayd fɔ split ɔp, yu no, smɔl smɔl fɔ ɛnta insay Freetown. Yɛ. So wi de wet fɔ si wetin ɛgzaktli de apin. Wi de rili wet fɔ si wetin de apin as dɛn de go alɔng. Yɛ. Oke. Yu stil de wach layv frɔm Mile 38. So lɛ wi go bak to di sɔbskrayba we wi kin kɔl famili mɛmba. Sɔbskrayba we wi kin kɔl famili mɛmba. Thank you very much once again. Ɛn wi de 70,012. Ɛn lɛk a se jisnaw, bin gɛt lɛk 700,000, sɔri, 700, yu no, pipul we de wach we nɔ sɔbskrayb yet. So wi jɔs dɔn gɛt fyu we dɔn sɔbskrayb. So if yu nɔ sɔbskrayb yet to wi chanɛl na YouTube, pliz kɔnsida fɔ du am, ɛn dɛn Facebook as wɛl. So YouTube rayt naw, wi gɛt 70,012. So lɛ wi go smɔl smɔl. Wi de kam ɛvride, 9 p.m. Salone tɛm, ɛn dɛn wi gɛt wan program we wi kɔl Cold Rest, we de kam ɛvride, 9 a.m. So wi jɔs lɛk di nines, yɛ? 9 a.m. Salone tɛm, na di Cold Rest program. Ɔlso, wi de luk at difrɛn ishu dɛn we de kam frɔm di nyuspepa, frɔnt pej ɔf di nyuspepa. Ɛn dɛn 9 p.m. na de wi kin kam wit wi yon analisis, yu no, usay Sembe PM Bai Bureh kin sidɔm ɛn analayz di ishu dɛn. Yu no, along the way, wi kin kam wit tin dɛn as dɛn de apin. Bɔt if yu want fɔ bi pat ɔf dɛn, de, ɛn wi kin as wɛl opin fon layn fɔ lɛ pipul dɛn kɔl ɛn tɛl wi wetin dɛn tink. So fɔ naw, dis na wetin ɛn wetin de go ɔn. Usay wi de si wetin de apin as Samura Kamara de kɔmɔt frɔm Lungi, usay i kam dɔŋ de yɛstade frɔm United States of America. Ɛn tide wi si usay dɛn akchuali blɔk am. Se di kɔnvɔy we i kam wit, di amawnt ɔf pipul dɛn, di amawnt ɔf veyikul dɛn we i kam wit, i nɔ fɔ akchuali ɛnta wit ɔl ɔf dɛn wan dɛn de. So dɛn bin stɔp am ɛn faya tia gas, faya layv bulɛt, bɔt faynali dɛn dɔn rich to kɔnklushɔn se i fɔ go, dɛn de split ɔp ɛn dɛn dɛn de go naw saful saful insay Freetown. Wɛl, wi de wet fɔ si. Thank you very much to di wan dɛn we dɔn sɔbskrayb. Thank you very much. Thank you. Lɛ wi kɔntinyu fɔ wach wetin ɛn wetin de apin prɛzɛntli as wi de go alɔng. Yɛ. So yu si pipul dɛn stil tinap. Lɛ wi go de. Wi de vlɔg o. Ɔrayt, yu stil de layv ɛn yu de wach layv. Stil de wet ɛn si wetin ɛn wetin ɛgzaktli apin. So lɛ wi stil go wit di kawntdɔwn. Wi dɔn gɛt 20 egen. Thank you very much. Lɛ wi go. Wi stil gɛt mɔ pipul dɛn we dɔn sɔbskrayb. If di 300 pipul dɛn we de wit wi we nɔ sɔbskrayb yet, bikɔs wi gɛt 700, sɔm 50 dɔn kɔmɔt de. If wi gɛt 300 we de ɛp wi fɔ sɔbskrayb rayt naw sɛf, i nɔ go bad. So lɛ wi go kwikli. 20, lɛ wi go. Mɔ pipul dɛn de we nɔ sɔbskrayb yet. Pliz kɔnsida fɔ sɔbskrayb ɛn tɔn ɔn di notifikeshɔn bɛl. We yu sɔbskrayb, pliz nɔ fɔgɛt fɔ tɔn ɔn di notifikeshɔn bɛl. So lɛ wi go. 20, 20, 21. Thank you, thank you, 21. Whilst wi de wach wetin de apin, as wi de bring yu layv kɔvrej frɔm wetin de apin, yu de si ɔp na dis pat ya, di ɛkstrim ɔp ya, yu de si wi kawnta we de go. Aw yu de sɔbskrayb, na so yu de si di kawnta we de go. So wi dɔn gɛt 21, 70,000, 21, 22. Lɛ wi go, lɛ wi go. Wi fɔ ebul fɔ transfɔm dis to 70,000, 300. Yɛs, wi fɔ ebul fɔ du dat de. If at least out of the 700, 300 chuz fɔ sɔbskrayb. Yɛ, dis na wi yon chanɛl we de gi yu di bɛst ɔf infɔmeshɔn ɛvride, ɛvride. Wi nɔ gɛt wan de we wi de blo pas nɔmɔ, i kam pan kam. Bɔt ɛvride. Yɛ, yu stil de wach layv kɔvrej. Thank you very much. 23. Lɛ wi stil de go. 23. Pliz, yu we nɔ sɔbskrayb yet, pliz kɔnsida fɔ du so. 23, 23, 23. Lɛ wi stil de go. As you can see, dɛn de, dis na di chɛkpɔynt, Mile 38 chɛkpɔynt. Usay yu si di sojaman ɛn polisman dɛn tim-ɔp lɛk we na ribɛl kam. Di sem we dat, aw dɛn kɔl am? We Daud Momodu bin kam insay, dɛn nɔ tim-ɔp so sɛf. Bɔt sivilian dɛn we nɔ gɛt ɛnitin na dɛn an, na dɛn so. So, lɛ wi si, wi stil de wach, wi stil de wach. Yu no, as dɛn stil tim-ɔp na Mile 38, wi stil de wach wetin de apin de. Mile 38, wi stil de wach wetin de apin de. Mile 38, wi de de layv ɛn de wach wetin de apin de. So yɛs, lɛ wi go. Thank you very much, 28. Lɛ wi go. Thank you guys. Thank you. Wi apreshiet una. 29. Yɛs, lɛ wi go. Wi stil gɛt. Wi want fɔ si aw dis, well done, 30. Wi want fɔ si aw dis go transfɔm frɔm 70,030 to 70,300. So pliz, yu we yu dɔn tɔch am wan tɛm, nɔ tɔch am tu tɛm, na jɔs wan tɛm we yu dɔn tɔch am. Di pɔsin we dɔn tɔch am tu tɛm, na jɔs wan tɛm. Dɛn yu luk na di ɔda say, ɔda dan dis pat ya, na di dɔŋ say, yu de si di notifikeshɔn bɛl, yu tɔch am, dɛn yu put am ɔn. Oke, 30, thank you very much. Lɛ wi go. Wi fɔ ebul fɔ chenj am, di 3 fɔ kam bifo. Instɛd ɔf i bi 031, i fɔ bi 300 ɔ 301. So lɛ wi go. Wi gɛt mɔ pipul dɛn we de wach we nɔ sɔbskrayb yet. Ɛn sem tin to Facebook. Facebook, pliz, pliz, wi gɛt 587, 86 we de wach rayt naw. Pliz, nɔ fɔgɛt fɔ layk, nɔ fɔgɛt fɔ layk ɛn shia di program, yɛ? Lɛ wi go. Mɔ sɔbskrayba, pliz, pliz, wi de beg. I nɔ de kɔst yu ɛnitin, ɛnitin, i nɔ de kɔst yu ɛnitin. Jɔs sɔbskrayb, pliz, i nɔ de kɔst yu ɛnitin. Yɛ, i nɔ de kɔst yu ɛnitin at ɔl. So lɛ wi go wit sɔbskrayba, pliz. Lɛ wi go. Saful, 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 saful. Saful, saful. Saful, saful. Lɛ wi go. The subscribers, please, lɛ wi go. Thank you, thank you, thank you, thank you. Just hit the subscribe button for wi, please. And please, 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 the subscribe button, please. Lɛ wi go. Saful, saful. Smɔl, smɔl. Diɛ, diɛ. Oke, lɛ wi de go. The subscribers, please, please, please. Please, please, please. Lɛ wi go, lɛ wi go, lɛ wi go. Lɛ wi go, lɛ wi go. 32, thank you, thank you, 32. Lɛ wi go. 32, 32. Lɛ wi go, lɛ wi go. Wi stil de go smɔl smɔl, smɔl smɔl, 32. Wi stil de layv, wi stil de layv, 32. Lɛ wi go, 32. 32, 32. Lɛ wi go, 32. Oke. Yu si di polis dɛn? Di polis dɛn, a no se dɛn stil nɔ bɛlful yet. Dɛn gɛt fɔ du mɔ tin dɛn. Dɛn stil gɛt mɔ tin dɛn fɔ du. Wi stil de wach, wi stil de wach wetin de apin. Lɛ wi gɛt sawnd frɔm dɛn as wɛl. We need five more people to join the convoy. How many people are there? One, two, three, four, five. Okay. Guys, very good one. Okay, go get six. Mi fambul dɛn, wi stil de Mile 38. As ɔl di drama we dɔn ple dis aftanun, wi stil de Mile 38. Una go biliv se Dr. Samura Kamara, i biliv pan di pis ɛn i de kɔntinyu wit di pis. Wi biliv se June 24, 2023 is the next president. And by no mistake, because the people, dɛn rɛdi fɔ vot fɔ Dr. Samura Kamara. Di pipul dɛn, dɛn biliv se na Dr. Samura Kamara go ebul transfɔm dis kɔntri. The people of Sierra Leone, dɛn biliv se na Dr. Samura Kamara go mek the life of Sierra Leonean go bi bɛtɛ. So na in mek ɔl di intimidation, ɛvritin we dɛn du to am, i stil kip ɔp di pis. Na i stil de muv fɔ kɔntinyu fɔ go insay Fritɔŋ. So tɛl yu padi, lɛ i tɛl in padi, lɛ i go Samura Kamara 2023 on Facebook. Samura, di S na kapital, di K na kapital. Ɛn na yu yon biznɛs. Na dat wi go rispɔnsibul fɔ. If there's any problem, na dat wi de. Hey. Oke, oke. Na di bas de fɔ lɛ dɛn jomp frɔm am, go to wan say. Ɔlrayt, as dɛn de rɛdi fɔ go naw insay Fritɔŋ, as dɛn de lɛf fɔ go, wi go stɔp di brɔdkast fɔ naw ɛn wi go jɔyn dɛn bak as dɛn de aproch, bikɔs di intanɛt gɛt fɔ de stɔp along the way ɛn wi nɔ want fɔ engage in da kayn bad we. So wi de stɔp ɛn dɛn wi de jɔyn dɛn bak whilst dɛn de kam very close. Yɛ, towards da Waterloo axis, wi go jɔyn dɛn bak fɔ lɛ wi ebul fɔ gɛt dɛn te insay Fritɔŋ fɔ si wetin de apin because of the bad network. But please, if yu nɔ subscribe yet, please na fɔ du so, ɔ if yu nɔ fala yet, na fɔ du so ɛn tɔn ɔn di notification bell. So ɛni minit we wi kam online, yu de ebul fɔ gɛt notification fɔ jɔyn wi bak, oke? So lɛ wi wach ɔntil dɛn de lɛf dis Mile 38 checkpoint. Ɔntil di kamɛra de lɛf 38 checkpoint. Lɛ wi kɔntinyu fɔ wach. Wi stil de wet fɔ lɛ di tim lɛf as dɛn de kɔnt 10 10. I mek a mɛmba praymari skul we dɛn kin pak pak wi fɔ go na klas. Wetin de we yu nɔ si yet ɔda pat na di wɔl, kam insay yu yad, yu de si am na Salon. Dɛn de pak pak dɛn naw, 10 10, fɔ lɛ dɛn go fɔ go insay Fritɔŋ. Bɔt kam a tɛl yu, we fɔn wayt, i wayt. I lɛk aw dɛn, if na wan vehicle sɛf, dɛn se na Samura, wan gren na in de kam pas fɔ go insay tɔŋ. We pipul dɛn want fɔ stɔp am, dɛn de stɔp am. We pipul want fɔ kɔmɔt na do, dɛn de kɔmɔt na do. So no we nɔ de we dɛn kin fɔ du da tin de. Yu no, dɛn want fɔ du da kayn situation, whereas at the end of the day, dɛn go se, "O, pipul dɛn dɔn tɛl dɛn fɔ ɔl di nɔys, fake ɛn ɔda tin dɛn." Na dat exactly, bikɔs da kɔmɔt we Samura kɔmɔt Makeni we i kam dɔn mek dɛn dɔn panik. That is why yu si Fatima ɛn in man dɛn ɔganayz kwik kwik wan, dɛn se lɛ dɛn du wetin dɛn kɔl thank you tour. Thank you march past. Di uman dɛn fɔ go tɛl tɛnki. Can you imagine? Wi we gi dɛn jɔb, we dɛn fɔ tɛl wi tɛnki fɔ appreciate wi, dɛn se lɛ wi go tɛl dɛn tɛnki fɔ di jɔb we dɛn gi wi. Fɔ we wi gi dɛn jɔb, dɛn se wi fɔ ɔganayz fɔ go wetin. Anyway. So dis na di situation. Wi wet lɛ di kamɛra lɛf Mile 38, ɛn dɛn wi go ebul fɔ kam bak, yu no, ɛn jɔyn dɛn we dɛn de aproch Waterloo fɔ kam insay Fritɔŋ prɔpa. Madam, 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 madam. Una kola, sir, una kola. Madam. Madam, madam, nɔ go. Na wi dɛn de wet fɔ. Yes, sir. Ɔrayt, dis na ɛgzaktli wetin wi de tɛl una. Faynali, dɛn dɔn lɛf naw frɔm Mile 38. Dɛn dɔn lɛf 38. Ol ɔn, lɛ wi wach kwikli. Lɛk IG Sellu dɔn kam de, i dɔn kam tɛl dɛn fɔ se mek pipul dɛn pas. I se, bɔt na da pɔblik gadrin nɔmɔ dɛn nɔ lɛk. Na in de mɔna dɛn rayt naw. Na in de tɔmɛnt dɛn, akɔdin to am. Ɛn mi no se da wan de na a big strɛs na dɛn layf, ɛn a biliv se na a at atak fɔ dɛn fɔ dis momɛnt ya. Ɛn dɛn want fɔ go blɔk pipul dɛn bak na Waterloo se dɛn nɔ fɔ kɔmɔt ɛn wɛlkɔm di nɛks prɛsidɛnt, rayt? Na dis naw dɛn de tray fɔ du bak na di makit fɔ intimidet pipul dɛn. So na Waterloo so naw wi de tray fɔ ɛnta, sa. Yɛs. So na ɔmɔs motoka? Bikɔs it's like dɛn bin se na 10 10 motoka fɔ go. Yɛ, ɛgzaktli. I se na 10 10 motoka fɔ go. Bɔt lɛk di kayn we a de si di rod rayt naw, i dɔn luk jam-pak bak. Yɛs. Yɛs. As una de lɛf so frɔm 38, a si pipul dɛn dɔn kam na strit igen. Wɛl, sɔntɛm layk na biɛn wi naw so dɛn dɔn kam dɔng na strit, yu no. So di pipul dɛn dɔn kam blɔk una bak. Yɛ, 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 yɛ. A si nɔmɔ. Oke. So as una de rich na Waterloo, na ɔda lɛvul da wan de. We una rich na Waterloo, yu go mek lɛ wi no, ya? Yɛ. Yɛ? Ɔrayt, di nɛtwɔk akchwali de fɛt wit am. Dɛn de ɔn di we. We una rich Waterloo, yu mek lɛ wi no bak, ya? Very much, sir. Ɔrayt, Gɔd blɛs yu. Yɛ. Ɔrayt, so wi stil de tray fɔ gɛt ways and means. Yu no, dɛn dɔn blɔk pipul, dɛn dɔn stɔp pipul. Wi de kam stɔp dis brɔdkas ɛn dɛn wi kam bak, ɔ de kam fɔ kam diskɔs naw di prɔpa diskɔshɔn. Bɔt fɔ naw, lɛ wi jɔs tek a brek, kwik kwik wan, whilst dɛn de go, ɛn dɛn wi go gɛt fɔ di wach, ɛspɛshali we dɛn rich na Waterloo, aw pipul dɛn dɔn gɛda na da say de. So pliz, nɔ go ɛniwe. Ste arawnd. Wi go kam bak jisnɔ fɔ lɛ wi kam kɔntinyu wit di program, oke? Wi de kam jisnɔ. Mi nem na Sembe Pierre, di Freedom Fighter.